Angni bimungko skango aganatna, dessert ge·sa ne. Iakode chingna order ka·ani somoio an·ching order ka·ja, indiba chingna complimentary on·ata. Mai khobor, Emily? Camera-o name ra·bajaenga, Emily. Indiba mikkango niode dakpilna delicious nikna mo. Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon gitalgipa video-ona. Ang ka·dongenga, na·simang name dongenga? Aro angaba alamala nama. Angni bimungko skango aganatna, bang·en manderang angni bimungko sing·atenga. Indiba angade video-rangoba bimungko pangnan aganatenga, basko baskorangde gualenga. Angni bimung Nil Nondita Richil, aro anga Bangladeshni saksa YouTuber, aro angni channel-ni bimungkode Ma·sep BD Garo Production ripengrang. Aro ia channel-o anga nana rokom vlog video, aroba music video, nana rokom video-rangko tarienga. Indiba da·salni video-de ripengrang on·tisa dingtang ong·a ne. Da·salo anga na·simang ma·sia, bang·e sal ong·engjok, jome dongenga, sae dongenga. Ini gimin baira chokatna man·jaenga, saani gimin. Aro da·salo anga ia na·ching A·chikrangni cha·arangko cha·na dakpilna sikenga, indiba noko chingni basao song·ani mamung processing dakna man·jawa da·o. Ini gimin anga da·salo ching Bangladesh-o ia A·chik cha·arangko ne online-o man·enga bang·e. Online-o order ka·na man·gipa bang·a page-rang donga, group-rang donga. Indiba anga da·salo ge·sa page-niko order ka·atgen. Anga da·salode ia kangki ge·sa aro wak aro maiko man·anina aro da·gisa item, gigni item anga order ka·atgen. Aro pagipa online page-niko order ka·atgen, uakoba anga aganatgen, indiba bisong angko sponsor ka·ja. Sponsor ka·ja angko, indiba anga bisongni bimungko aganatgen. Ripengrang na·simangba joljol angko baksa niangbo, anga ka·dong na·simang ia video-ko namnikgen. Aro maikai Dhaka Silchar re·bajokode na·simang online-o chingni A·chikrangni cha·arangko man·gen, uako na·simang ninani man·aigen. Dakode arbo ia video-ko a·bachengna. Messenger-chi re·na nanggen ripengrang. Bimung Sumon Nongmin ayo. Dakode ada 7 minute ago ripengrang bia active dongamung. Ango bimung golpo ong·a ripengrang. Jabarangni mairokom damrang uarangko ino choka donga, da·salo anga ia kakra masalako ra·gen ge·sa. Aro do·o tel pura kariko ge·sa ra·gen. Dakode adako ang call sakna nanggenjokkon. Mane gimin online dongja bia. Aro da·o order ka·atna man·ja ong·ode ripengrang, ja·manode aro man·jawa. Ia walnoni dinner-na order ka·enga. Ripengrang order ka·ade matchotjok, dakode anga ia bijak re·bani ja·mano na·simangna mesokatgen. Re·banani anga aganata waloni cha·na skang re·bajokon ong·gen. Aro cha·a re·bani ja·mano anga na·simangna aganatgen, mesokatgen, janapatgen, maiko aganna. Pagipa online page-niko anga order ka·a, aro namen altua. Aro cha·arangba toa, skango anga bang·e somoin cha·jok. Indiba da·o bisong gital ge·sa restaurant gita ong·a, ripengrang iade restaurant ong·a, online page-san ong·ja. Bisongde restaurant-ba donga offline-o. Uarangko baskoba re·angemung anga mesokatani joton ka·gen. Indiba da·salode anga online-o order ka·a. Aro online-o bang·a A·chikrangnin page-rang donga da·ororode. Indiba bisongde da·o anga jechaniko cha·a order ka·a, bisongde online-oba donga aro offline-oba donga. Iani gimin na·a a·sika ong·ode bisongni restaurant-chi re·angemunaba cha·na man·gen. Aro a·sika ong·ode anggita online-o order ka·emunaba ra·bana man·gen. Dakode cha·a sokbajokon ripengrang ia video-ko anga da·oba a·bachenggen. Aro anga jerangko order ka·a uarangko mesokatgen, mairokom dam rakaman ong·a. Aro anga cha·na mairokom daka bisongni ia restaurant-ni cha·a, A·chik cha·arang, uako na·simangna joljol mesokatgen. Uni gisepona na·simang joljol sengsobo aro ua cha·arang re·bajokon anga ia video-ko a·bachenggen. 1, 2, 3, 4 hours later. Ripengrang da·o waljok, na·simangna mesokatna nibo. Andaljok, baira chade. Chingni order on·gipa cha·a re·baengjokna anga kobor ra·enga. Ini gisepo chinga bang·e gamun ka·jok, nastarangko cha·jok, patamoni, aro mirangko song·a matchotjok. Da·o jabana senge dongenga, chinga da·sal mamung jabakon song·ja. Ia online-niko ra·bagipa jabacha cha·gen inemuna. Anga jaba, jaba ine aganenga, mane chingni Bangladesh-ode ian jaban aganenga, mamung bijakko chinga jaban aganenga. Ini gimin anga jaba aganenga, na·simang bang·a manderang comment ka·emuna correct ka·pilatenga, ripeng maina jaba agana, bijak aganbo, dakode nibone. Na·simangni India-cha bijak agannaba gnang, chingni Bangladesh-ode chinga jaba aganenga ne, bijakko jaba aganenga, na·simang ma·sie ra·bo, na·simang Bangladesh-cha re·bajokono bijak ine aganode chinga bang·bata manderangin ma·sijawa. Indiba na·a jaba ine aganode gimikin chinga A·chikrang ma·sigen, ripengrang. Dakode chinga jaba order ka·gipana sengsoenga. Aro da·salnio aloni cha·ade ia jabachan ong·gen. Na·simang nina man·gen, maiko maiko anga order ka·a, aro mairokom dam ong·aha. Indiba da·ona tik sokbakuja, 9 PM bajingjok almost. Nina sokbajokna anga mesokatgen na·simangna. Chingni cha·ade sokbajok ia, nikenga bisongni receipt-ko on·a. Aro iano restaurant-ni bimung ong·aha Jaba. Price on·a donga iano nibo, food item, gigittam item ra·a. Aro uni tangkaba on·a donga, mairokom tangka ong·a. Order ka·e ra·a. Na·simang nikna man·enga ia restaurant-niko. Dakode maiko maiko on·ata, chinga gigittam bostude order ka·a. Nina maiko maiko on·ata Emily open ka·gen da·o. Angni ia ge·san chingni A·chik cha·arang cha·ani namen togipa ge·sa restaurant ong·a ripengrang, bang·e sal ong·a anga cha·jaenga, bisong aro gital restaurant ong·ani ja·manode anga changsaba re·angkujanga, Emily da·o open ka·geniko. Na·simangna nina mesokatna. Ino mai donga nina skango aro maiko iarangkode additional on·atakon chingna, iakode order ka·jamo. Aro iakoba additional on·atakon chingna, ia gigittamko order ka·amo. Ia mai nina. Wow. Mai jaba ia, Emily? Pizza. Pizza. Pizza jaba nibo nina nichu nikengamo. Indiba angni mobile-ni camera-de walode namja. Indiba nibo ia. Delicious. Oh, ade. Kan·gijaba ripengrang nibone, namen camera-o name i·bajaenga na, Emily? Indiba mikkango niode dakpimna delicious nikna mo, Emily? Kuluna nitoa. Cha·naba togen anga ma·sia, mainigimin skango chinga cha·rang toa. Aro iade do·o tel pura oil-cha tarigipa pura on·a aro uni ja·mano tel on·a, ino soybean oil on·a, dikis ong·a, dakpilona ga·sua. Dakode ia gigittam item-ko chinga order ka·a. Dakode iko chingna on·ata complimentary ong·genkon anga order ka·ani gimin on·atakon nina. Ino mai donga. Ripengrang ia ino donggipa igipade soup. Ua mai soup, chicken soup ong·genkon. Indiba ma·sija anga, ninade namen nikenga iko cha·enina nanggen. Da·o joma sae dongenga, cha·na namgen. Aro igipade one dessert ge·sa ne. Iakode chingna order ka·ani somoio an·ching order ka·ja, indiba chingna complimentary on·ata. Dakode dakpilmina gal·suamo ripengrang, Jaba restaurant-ni manderang order ka·na skangin chingna on·etjok. Aro bisongni ia cha·giparangkode na·simang ninan man·enga. Dakpilmina angni chanchiagitate namen ga·sugen. Aroba tobegen na, namen ga·sugen ong·ja, namen tobegen. Dakode cha·ako chinga start ka·najok, aro soup-kode skango cha·gen na ja·mano, Emily? Soup-ko? Ja·mano. Ja·mano soup cha·ong. Starting. Soup-de all time starter. Starter ong·a. Soup-ko cha·enigen anga. Ja·mano anga agangen. Aro da·ode chingni tripod nanggen mo. Tripod donga ge·sa. Tripod. Ia, angni 2000-ni tripod ripengrang, iako on ka·emung da·ode video-ko shoot ka·na nanggen. Ripengrang, mi cha·na skang anga ia soup-ko cha·enengamung ia soup. Ino soup-o mushroom on·a donga. Aroba chicken on·a donga. Aro cha·ani taste-de ian mesenga undisa menda bijakkoba on·a ma·sija indiba ga·sua. Aro anga da·o ia sae dongani somoi cha·na. Namen nikengjok. Namen mesenga ripengrang ikoba ia soup. Bang·a soup donga iano, Emily-ni cha·gen anga mamung ja. Indiba ripengrang ia soup-ko bisong gimik manderangnan delivery on·jokono, online order on·jokono on·angama uako anga ma·sija. Indiba anga order ka·ani ja·mano ia soup-ko man·aha aroba ge·sa dessert on·a. Uako mesokatna on·tisa. Ia dessert ge·sa on·ata bisong. Mango Delight page-o na·simang nina man·gen, bisongni page donga ge·sa Jaba, dakode ripengrang angko sponsor-de ka·jana, na·simang jemangin chanchigen abide online order ra·baemuna ja·man sponsor ka·ani giminsa aganengakon, ia rokom mamungin ong·ja. Dakode namakode nama agana nanggen, aro namgijakode namgijak mo ripengrang. Dakode ia soup nama gital item-kon bisongni da·sal mamang anga Facebook-o nikamung, uako on·ata ada. Dakode mitela aro Jabani manderang angni video-ko nia ong·ode na·simang gimikkon mitela. Dakode mikkangchi aro iniko online order ka·emuna cha·gen aroba restaurant-oba re·anggen chinga aro uni vlog da·aro namen ga·sugen ripengrang. Ripengrang chinga da·o sakgni cha·na atchingjok. Emily-de namen okringjokon. Ripengrang ia kangkini ge·sa ja·tengko ra·jok anga. Cha·nade ra·gen. Cha·enina. Bang·e somoi ja·man cha·angjok kangki jabana Emily. Na ching sal ja·man cha·angjok. Aro ia do·o pura. Do·o purade ripengrang chingni BDC-rode namen popular. Ua tel puraba do·o, tel puraba biri sigret namen popular. Anga skango biri sigret cha·genmo, angni amaba sakna man·a, torimona. Aro da·salo ian skang anga angni amani song·ana agre ian Jaba restaurant-niko order ka·emona cha·angjok. Jabani taste-ko na·simangna mesokgen. Choliana, emile anga namen toa. Na·simang jemangni Bangladesh re·bagen ine aganenga ripengrang, India-ni re·bajakono na·simang ia Jaba restaurant-ko visit ka·na man·a. Sepangon chingade re·enga. Indiba bisong dal·a ge·sa gital restaurant tarijok. Ian A·chikrangni gisepo skanggipa Dhaka tarigipa restaurant ong·a ian Jaba restaurant. Aro A·chikrangni gimik cha·arangko man·enga. Na·simang Bangladeshni jerangan nienga, anga ma·sia na·simang Bangladeshni manderangba nienga. Dhakani neng·ao na·simang gimikin order ka·na man·a iako. Indiba delivery charge on·tisa raka, 100sa rikimona. Dakode dingtangrangode 60 taka rikimona ra·anga. Jabaode 100sa tangka ra·a chingcha. Indiba maini gimin ra·a uako bisong angna man·gen. Indiba 60 taka ong·ode aro namen altugenmo. Mo, 100sa tangkade namen bang·a Dhakani neng·aode. Indiba Jabarangde toa. Ripengrang, da·ode ia vlog-ko matchotna nanggenjok. Indiba mijalode waloni scene dongamung. Chinga vlog tarimiting somoio current, electricity re·angaha. Uni a·sel anga ja·mano ar video-ko continue ka·jajok. Unigimin da·o anga ia finishing-ko on·atna am·enga. Na·simang jemangin nia ia unona tik na·simang gimikkon mitela. Aro ia video mairokom ong·jok ripengrang, ro·ata sal ja·mano ge·sa vlog video taria. Aroba ian chingni Dhaka city-o dongemona nokko watchonge na·a A·chik cha·arangko order ka·na man·gen. Ua mairokom ong·jok aro chingni cha·a na·simang nika. Uako nikemona na·simangni mairokom nanggenjok, uako comment-o na·simang chingna aganatbo ripengrang. Na·simangni gimikni comment-kon chinga poraienga aro reply-ba ka·enga. Dakode na·simang jemangin ia video-ko nia, ia unona tik gimikkon mitela. Aro jemangin da·ona tik chingni channel-ko subscribe ka·kujanga, indiba video-rangko nienga ripengrang, na·simang ka·sapae namnika ong·ode chingni channel-ko subscribe ka·bo. Aro ia video-ko namnika ong·ode na·simangni ripengrang baksa share ka·pana man·a. Aro jemangin Bangladesh re·baani chanchinga na·simangnade ia video dakchaka gita ong·gen. Maini gimin chinga da·salo je restaurant-ni cha·ako ra·e re·bae cha·a, ia A·chik cha·ako na·simang bisongni restaurant-o re·angenba cha·na man·gen. Maini gimin Bangladesh-ode dakpilguna bang·a A·chik restaurant-rang dongjana ripengrang, ia ge·sa mangmangin Dhaka-o donga A·chik restaurant, na·simang A·chik cha·arangko cha·na am·ode ia restaurant-o re·angna nanggen. Mitela gimikkon.